にいろんなことをしてます。楽しんでいってもらえたら嬉しいです。What did you do to me? It broke me. I have to play with you. You chose you that. Yes, I know! Do it! Tell me what you did to me! When did your life stop running away? Try to accept reality. Come
ラジオ体操第一。手を前から上に上げて大きく背伸びの運動。はい。
Dark mode, malicious software. Dark mode is a type of software designed to harm or exploit computer systems, networks, and devices. Malware can take many forms, including viruses, worms, malware, spyware, and network and ransomware.
オンメジクっていう路上ライブフェスの前週祭として青梅の小さなライブバーで飛び込み OK のイベントがありますので、もし出演したい方いらっしゃいましたらぜひお願いします。私とデイブ・リックさんと斉藤慎さんが、今のところ出演が決定してまして、そうですね、そのイベントの企画者と知り合いでぜひいろいろなバンドを呼んでほしいとのことだったので、ぜひお願いします。でした。11月28日に ODT さんの企画にお誘いお呼ばれしたので、出ます。よろしくお願いします。以上です。ありがとうございました。